Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ansari, Arkan News Agency r torfótti. Aijja 25 tarík August 2019, robibaror hóbor. Arkan Today. Hóboror surkí. Jenosaid yadgar din cántir sáte banaiyé duniyar bekkúnottú era dhoóñr begór kemot. Begór kemot maramarir mazé moijjé dui zon. Rohingya woton wapesilla Bormare mojbur gorát tákibo hoiyé Amerikaye. Kroni KBZ Aung Ko Win edde Max Zozore war crimes or modotor hosúri loi karwai goríbo UN ottí. Rohingya ókkol adamcúdarir hótorattí húciyar tákibolla hóbordar goijjé IOM e. Hóboror tofsil. Aijja 25 tarík Augustot Rohingya jenosaid 2 bosóri yadgar din Bangladecót asé dé duniyar bekkúnottú era dhoóñr begór kemot bicí cántir sáte rosom ada goijjé. Rosomi moukar mazé kom az kom 2 lak Rohingya cámil óiye, zere gura bura morot, hijab finda miyalofuain ókkol, dóla bazu, keñsa rong lungi finda foróinna fuain ókkole narabazi goijjé ar goctó hortalor cokolot cántir sáte icca zahér goijjé. Ítara decóttar hók wapes, hifazoti zamanot edde nizor zaga zobinot wapes abadi goittó dibo hoilé bekkún wapes zaibo hoi de yían zahér goijjé. Ar honó ekkán woton wapesir hotár mazé Rohingyare cámil goríbolla Bormar hókumotore midiyar duara zanai diyé. Arkanot añáráre maille, haille, bolatkar goillé yó yían aijjó añárár gór, añára wapes zaito sair buli hoi zahér goijjé. Ar zibá hámica Rohingyar hálotot ar sintar mazé táke, suk sintar mazé hámica táke, íbar uore dhoóñr doca íballa ekkán hálot feida óiye, íballa bekkúne dua goríbolla aroz gorá zar. বাংলাদেশ সরকারকে অনেক অনেক ধন্যবাদ রোহিঙ্গাকে মানবিক সাহায্য দেওয়ার জন্য। 25 August 2017 mazé Rohingya ókkolore Bormar government systematically genocide goijjé. Ei systematically genocide goijjé de mac ibá din ibár modde. Yían hoiyóre Rohingya ókkole yad gorí rakér. Bangladecór hár Rohingya refugee camp ottu Rohingya ókkole. Ar Miss Hamida Khatun, zibá Shanti Mohilar chairman, ei maiyafuwa ibáye Rohingya ókkolore mozulus modde Genocide goijjé de. Añára 2017 mazé Bormaye añáráre decóttu neelai di félaiye. 25 Augustor mazé añáráre baijjai decóttu neelai di félaiye de aijja din ibá. Din ibá añára falon goríbolla buliyóre añára institution mazé añára dol óiye de. Gune dol óiye de, din ibá falon goríbolla buliyóre. Tóile añárar refugee 2 bosór furai giyé goi. 2 bosór furai giyé de háñsa, montor añára górot zaibolla wabesi kessú ekkán, añára górot zaibolla wabesi kessú ekkán toiyari gorí no fari. Tóile International Commission e añára sai accílam, International Commission e añárar kessú háibolla háiddo diyé, tóile añárálla kessú goijjé de no dekí, dahá no za. Tóile 1978 mazé añáráre ziyán hoiyí, 1991 mazé ziyán niki hoiyí, demand, demand buli hoi accílam. Tóile duniyaye añárar abas no fúne. Tóile duniyaye abas no fúne, añáráre kessú goijjé de dahá no za. Kessú goijjé de dahá no za. Añáráre fura fura añáráre genocide goijjé de time, añáráre duniyaittú, duniyaittú, añáráre Bormar decóttu, Arkanottu, añáráre duniyaittú time. Añáráre 25 August, yíanor mazé, añáráre baijjai, baijjai, haçi, mari, dóri, beggúnore, Bangladecor mazé fargai diyé, Bangladece añáráre hefazot goijjé bái. Tóile añáráre 1942 or mazé Mokkar haçi hoódde, Mokkar haçir maáni ekkán buzó. Mokkar haçir maáni óilde 1942. စနစ်တကျ ရည်ရွယ်ချက်ရှိရှိ ဖိနှိပ်ချုပ်ချယ်နှိပ်ကွပ်မှုများကြောင့် ကျမတို့ ရိုဟင်ဂျာ တိုင်းရင်းသား 25 August Rohingya genocide ibá modde, ibár modde Rohingya refugee ókkole 7 lak Rohingya ókkol doloire 1.1 million Rohingyar bútore fañsán foijjonto zaha more, tará Rohingya refugee ókkole hoibálla saádde. Añáráre Bormar hókumot ókkole 1942 lóti genocide goitte goitte 2019 foijjonto, aijjó foijjonto genocide gorát asé. Añára international community re insaf diyat asé, international community Bangladecor Rohingya refugee camp ot aiyóre añáráre hána wagera ókkol diyat asé. Te aijja lóti añára Bangladecor Rohingya refugee camp ot 25 August 2017 lóti aijja foijjonto 2 bosór ói giyói, kintu aij foijjonto. Te aijja lóti añára Bangladecor Rohingya refugee camp ot 25 August 2017 lóti aijja foijjonto 2 bosór ói giyói, kintu aij foijjonto insaf gán añáráre gorí diyat nái. Te añárar age 1991 ttú, 2012 ttú, 2016 ttú Rohingya ókkol aái giyói Bangladecor modde, tará refugee bonat asé, añára refugee boni zargói, kintu añára insaf gán gorí diyat nái. Añára international community ttú toratori añára insaf gán gorí diyóre, añáráre UN or safe zone diyóre, añára Rohingya terrorist gán fira diyóre, añára decót añára fira dorkar beci zorurot, añára lamba time foijjonto refugee boni tákibolla no sai. Hoiyóre Rohingya ókkole duriya dua goríbar fúañti fúañti yad gori rakíbar moto international community muntúre ei insaf gán der. Aró Rohingya refugee ókkole saádde ze systematic genocide ókkolore hanot dóriyóre duniyar justice court or modde zeto foijjonto no tule, etún foijjonto añárar decót añára no loi zaibo Borma hókumot ókkole. Kiyólla Borma hókumot ókkole hámaka sáza óde diya foribo, dui hanottú dóriyóre Borma hókumot ókkole beggúnore duniyar justice court ottú sáza zetún no de etún no loi zaibo, añára loi zaibo hoi hoi duniyar muntú bahana laga de. Zetún no de etún no loi zaibo, añára loi zaibo hoi hoi duniyar muntú bahana. Em hoiyóre zehón kanun mani zaicce, kanun mozin tarare to di felaiyum, em hoi yián to misá hoi diliyo. Añára gór faiyum né bái? Añárattú keén gora foribo, tare aní ere buá gora ere, añára dór añára fuijjé de no, tui fuijjé de, háde sale fuijjé de, ibare fura dóri no faribi, ibare furattú maf gori di, añára gór fura no za hoi, añárar góror añárare di fela foribo, kanun dade no faribi, em hoi foribo. Foribo. Yar fore hoóde añára zaga zobin sairem hoór, añára zaga zobin, fiçor maze leikká asé, ó bái, iín tor zaga no, tore hoóde sas goittó di. Eçe hoóde 2 bosór lattá sas no goille, singot zaiboi. En zehón hoiya asé, añárattú ki gora foribo? Añárar háde sale añára al gori no fari de, añára al no gori de no, añára kil felai de no, tui añárar kil fela faiyós de, hosur bon tui, añí no, añár zobin singora no za, hoóde habojá iyan luwa foribo né? Iyan ma tip luwa foribo né? Endilla añárattú aró solafira, añárar zagare dóri Borma tará ale sele felai di rakíle, añára honótte ikká ikká token tará de faribar asé né? Lal card diyan diyan táile uddá ikká ikká de fariyum né? Borma tará ale sele le felai bolla habojá luwa foribo no foribo? Ó bái, zodi añárar zagare anni rong nemre banai raikké, eçe zodi añára zeén hoiyum hoiyum Bormar dase democracy eçe anni rong nemre táiye né bái? Nuaiyé. Keén goilla aiyé de? Anni rong nemre tú appu rong banai dile toi ore democracy háre de. Etolla añárattú anni rong ottú hári di fela hoiyóre eçe dóra no foribo? Endilla ham ín dóitte Bormare thíppol óite muúntu házir gora no foribo? Añára ítara goto 70 bosór añára dase ítarare 10,000 guli gán dosá dilam de, edin baade ar dol óiye né ar óiye? Ar honódin dol óiye né? Aní ar faijjí né? Hánda simingking, gamin simingking, mane, bedosa simingking, betaya simingking, engori gori añárare uottú oral di di de maijjé haijjé baade añárare dol óiye né? No. Aijja ítarare añára mouka gorí ore. Alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Arkan News Agency torfóttun e message kan gorá zadde, aziya añárar August 25, 2019, añárar ekkán perecanir din, aziya din uán o din, yián niki Bormaye genocide goríyare, añárar hók hári loi genocide gorí añárare Bangladesh foijjonto foóñsai diyé, tóile aziya añárar din híyan. Tóile añárar torfóttun fura duniyare e hotágan demand, e hotágan elan gorí di, añárare Bormaye ziyán niki añárar citizenship, añárar hók asé, híyan hári loi félaiye añárar right. Tóile híyan añárare dile añára Bormar mazé zaiyum, añára honóre Bangladesh dase táibolla aiccí de no, kintu foran basaibolla aiccí de. Toi dui lombor mazé añárar ziyán niki hók nizor bíça asé, añárar nizor bíça añára sai. Tesara lombor mazé añára repatriation óiyum, zodi añárar ziín niki hótifuron don doulot ókkol Bormar hókumote luksan gorí félaiye, tóile añára iín sai. Tóile cóuta lombor mazé ziín niki añárar Bormaye añárare yar ageyó 71 mazé refugee banaiyé, tóile 78 mazé, 91 mazé refugee banaiyé, óde óde añárattú wafes aá foré barbar, hé hísabe añárare security force diya foribó, añára security force iín sai. Tóile security force dile añára zaibolla toiyar. Tóile fañswá lomboror mazé ziín niki añáráre Bormar parliamentottú fura duniyair muúntu elan gorá foribó de añára Ruáingga tháirensa mani loiyé de híyan, añárar citizenship añáráre wafes diyé de híyan, fura duniyair muúntu de habas hone de dóile añára, tóile híyanor mazé añára razi, tóile añára híyan sai. Cétha lomboror mazé de asé ziyán niki Bormar mazé mozulum, 2012 dóri 2019 foijjonto ziín niki bekosúr mozulum ziyólhána hodin mazé gola aijjé, tóile de asé ziyólhána hodi ókkol ín eri dibolla añára yián sai. Te ar de asé ziín niki cátuwa lomboror mazé Aikkafor IDP kempor mazé ziín niki gola aijjé, añára mozulum koum ókkol to tarare de asé. Bangladec begor kemot goilla hailla fulicor mukabelar mazé fulicor hátot Ruáingga dui zonor moot óiye, zine Bangladecor decóitta Awami Lig partir zimma asé de Umar Farukore mari féille de kúni hísafe andacá gorí fulice mari diyé buli hoiyé, ze woktot fulic loi mukabela óiye. Wakiya yián goilla hailla Jadir Mura kemot óiye de buli fulic adikari Ikbal Hussaine hoiyé. Awami Lig partir zimma asé de Umar Farukore mari félai baade decóitta ókkole furafuri guccár sáte kemottí baáre zade ar kemot aiyé de osol rastare bout gonta fán nari bon gorí raikké. Tayar ókkol furat diyé, bazarot duandan ókkol toba goijjé buli inti jan basai dai faijjé de Muhammod Sabere hoiyé. Maincór daiye Ruáingga zare fa tare dóri baijjaiyé, sa saman ókkol nac goijjé buli yó hoiyé. Ruáinggar kemot solai diyé de fanir faik, duandan, hañsari ókkol bainge, kemottí honó ekzon neli no fare bekkún bon gorí raká foijjé buli Muhammod Rocide hoiyé. Fozzat yián Ruáingga woton wapesir intezam nakamiyab ói baade óiye de. Ruáingga woton wapesi joldi gorí no faille age zai bicí muckil ókkolor samna gorá foribó buli Bangladecor samaji jozba rakoiya Ayasur Rohmane hoiyé. Ruáingga ókkol izzot loi docá sára hifazoti mehfuzor sáte nizor icca loi woton wapes decót zai faribálla de Kofi Annan Arakan Mocuwara Komiconor rai ókkol amolot anibálla Amerikaye Bormare musolsol mojbur gorí zaibo buli Amerikan bidec wozarati elan goijjé. Ruáingga ókkol decóitta nizor zagat no óileyo ítara nize basi ektiyar goré de zagat ar motta abad gorí faribó de e halot foida goríbar Bormare sip dibálla Amerikaye dec bidec loi mili amol gorí zaibo buli yó hoiyé. Arkanottí neli giyé goi de ítaralla de Arkanot asé de ítaralla ar Bormalla age boríbar behétorin torika óiye de Arakan Mocuwara Komiconor rai ókkolore hókumotor torfottí hákikotot aníbolla mojbur gorí zaibo de yián Amerika bidec wozarati hotá hoiya Morgan Ortagus e hoiyé. Bormar militariye Ruáingga ókkolor uore zalimi zulum goijjé de harkot iín ethnic cleansing hoó de nosol hísafe saf gorí alok gorí félai loi borabor óiye buli hoi elan ó goijjé. Gelle 70 bosórot militariye insani hókor hílaf goijjé de Arakan ekkánot no de yián zimma luwa zimma táka militarir uore jomhuri hókumotor rehbari nai de tálla Arakan Kachin Shan de decór zaga bozzaga mazé militari zulum aijjó asé buli hoiyó elannamat leikké. Zikaba kompani KBZ de Max Myanmar kompani duwáre jurumor karwai mozin tehkik gorí zorurot foille mukaddima goríballa UN or torfottí Bormar babote tehkik komicone boiyanot leikké. Bormar uñsol tokkal kroni ókkolor kompani ókkole militariye goijjé de crimes against humanity r jurum goijjé de ere sáat di modot goijjé de yiáno leikké. Kompani e dunuwaye Bangladec Borma címat keñçasiyal mozbutor sáte gíra dibálla mali modot goijjé, endilla gíra don Bangladecot foóñiccé goi de Ruáingga ókkol ítara nizor zagat wapes zaibar halotor oñsá óibo de yián zani baade yó goijjé buli boiyanot leikké. Militari kompani ókkol MEHL, MEC loi baza asé de dhoóñr dhoóñr kompani ókkol KBZ, Jingfa Ong, hírar fattoror kompani mazé militari tijarot U Paing 20 hissá cíyar asé buli yó hoiyé. Ín baade Asia World Company, First Myanmar Group of Companies, Two Company, IGE Company, Eden Company, Luihing Company, Shuitong Company edde Shuitenluing Company ókkolor bicí issá kompani ókkole Arakan uttor dákot elaka sáf karwai goríballa militarire sanda diyé buli yó hoiyé. Bangladec begor kemp ókkolot Rohingyalla adamcodorir hótara asé buli dec bidec begor ókkolor babote IOM e hóbordari goijjé. Gelle bosór Disembarottí e bosór Jun mac fán Rohingya adamcodori mamela 420an óiye, ziín 14 macor bútore sair guna bori giyé goi buli yó hoiyé. Fektori ókkolot ham goríbolla adamcodori ódde bicí icca manúic háiya edde zeheni attiyacari ódde endilla bazo manúic tolob bicí hom fade endilla yó asé, hodún maincé honó mozduri nofade endilla yó bicí asé buli IOM or adikariye hoiyé. Rohingya ókkol kemor baáre neli nofaré de endilla ham goríbar ijazot nái de etolla fektorit foóñsi baade inti kemot wafes zaibo hoilé fulicore hoi dibo hoi fektori wala ókkole domki de de inor samna yó gorá fore. Adamcodoror hátottí 250 zon manúic basai loi faijjé buli yó Bangladec hókumotor torfottí hoiyé. Fektorit ham goríbolla hoi matai nizai besi féla de yó asé ar háwasor cikar banai besa kina óde yó asé buli Bangladec Interior Affairs Ministryr adamcodori hótom gorar daáiyor dhoóñre hoiyé. Arkan Newsore towajjo di diyan diyó de yíanolla cúkuriya.